Anhte na asak hkrun lam, pyaw ai aten, yak ai aten, jam jau ai aten, kabu ai aten, kaning re ai aten hta mi rai yang rai u ga, anhte hta galoi mung, dai Madu Yesu Hkristu hpe galoi mung myit dum let, asak hkrung na matu re ngu hpe dai ni, anhte kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga, ngu na yawng hpe ga saw dat ai re. Ga baw hku na gaw, Yesu hpe myit dum ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Chyum daw hpe shawng nnan hti mayu ai, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 71 kaji 14 hpe shawng nnan hti na re. Ngai chyawm gaw tut tut myit mada nga nna, nang hpe shakawn ai ga ajat nga na nngai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta ngai chyawm gaw tut tut myit mada nga na, dang dai ni kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni anhte na asak hkrun lam hta, pyaw ai ten nga ai, yak ai ten nga ai, myit ru ai ten nga ai, jam jau ai aten anhte kaw nga ai, kabu ai aten anhte kaw nga ai. Kaning re masa lam, kaning re ahkying aten hta rai yang rai u ga, dai ni anhte a matu galaw ra na bungli langai sha nga ai. Ndai gaw hpa ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe galoi mung myit dum nna asak hkrung na matu re. Anhte yak hkak jam jau ai aten, Yesu anhte a matu galaw ya ngut sai ngu hpe galoi mung myit dum na matu re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta kyin dut ai aten, ning re kyin dut ai aten kaw na rai timung, Madu Yesu hpe galoi mung myit dum let asak hkrung nga na matu re. Jam jau ai aten, yak hkak ai aten mung, Karai Kasang hpe, Madu Yesu hpe galoi mung myit dum nga na matu re. Gara hku myit dum na, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe galoi n kabai da ai. Anhte a gawng malai shayawng mahkra hkam kau ya ngut sai. Anhte jam jau na, anhte yak hkak na, anhte kaw ra mara lam yawng a matu, mabyin yawng a matu, Yesu gaw yawng mahkra hpe shi gawng malai hkam kau ya ngut sai, shi lajang ya ngut sai ngu hpe, dai ni anhte gaw galoi mung myit dum na matu re. Dai majaw hpa lam hta rai timung, Yesu hpe myit dum ga. Pyaw ai aten hta mung Yesu hpe myit dum ga, yak hkak ai aten hta mung Yesu hpe myit dum ga. Anhte awng dang ai aten hta mung Yesu hpe myit dum ga, hkrat sum ai aten hta mung Yesu hpe sha myit dum ga. Yawng mayawng gaw Karai Kasang a chyeju re ngu hpe yin la let anhte shakawn. Yesu hpe myit dum na ngu shaloi, Karai Kasang hpe myit dum na ngu shaloi, byin ai lam yawng mahkra gaw Karai Kasang a chyeju re ngu hpe yin la lu na matu re. Shakawn Kungdawn sara wa gaw hpa tsun ai ta ngu shaloi, ngai chyawm gaw tut tut myit mada nga na nngai. Dai ni anhte galoi mung, dai Madu Yesu hpe, Karai Kasang hpe myit mada na matu re ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw shi na asak hkrun lam hta yu ai shaloi, anhte hta grau na yak ai, anhte hta grau na shi manghkang law ai, anhte hta shi grau na kyin dut ai re. Yang gaw, ning re ai lapran hta rai timung, shi gaw hpa baw galaw ai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe, Yehowa hpe galoi mung myit mada ai. Kaning rai mabyin hkrum wa rai timung, hpa lam hta rai timung, Karai Kasang hpe myit mada ai, ngu hpe e, dai ni anhte mungga hta mu lu ai. Dai majaw shi yin la da ai gaw, ngai chyawm gaw tut tut myit mada nga na re, galoi mung myit mada nga na re, kadai hpe, Karai Kasang hpe, Madu Yesu Hkristu hpe. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte a Hkristan asak hkrun lam, anhte galoi mung shani shagu ahkying aten shagu, Karai Kasang hpe, Madu Yesu Hkristu hpe galoi mung myit dum nga na matu re. Karai Kasang galaw ya ai chyeju lam ni hpe anhte na asak hkrun lam hta galoi mung myit dum na matu re. Shi a chyeju ni hpe anhte galoi mung myit dum na matu re, tsawra ai nu wa hpunau ni. Kalang ra anhte myit n dum ai aten nga ai. Yang gaw anhte na matu gaw, kaning re aten hta rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum na, Karai Kasang a tsawra myit hpe myit dum na, shi galaw ya ai lam ni hpe anhte myit dum nna, Karai Kasang hpe tut tut e shakawn nga na matu re. Shakawn ai ga matut na bai jat wa ga. Pyaw ai aten anhte hkying hkum mi shakawn yang, yak hkak ai aten hkying hkum lahkawng anhte shakawn nga. Pyaw ai aten anhte Karai Kasang hpe aten jaw yang, yak hkak ai aten hta mung, dai hta grau na anhte aten jaw ga, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw Shakawn Kungdawn sara wa gaw hpa tsun ai ta ngu, nang hpe shakawn ai ga ajat nga na re. Shakawn ai ga gaw yawm wa na n re ai, jat wa na re. Kaning rai mabyin masa lam hta rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ai lam, Karai Kasang hpe myit mada ai, Madu Yesu Hkristu hpe myit mada ai lam, shakawn ai lam dai ni anhte gaw jat wa ga. Matut na mung Chyum laika gaw yu shaloi, Mihka laika daw kaba 7 kaji 7 hta ning nga tsun ai. Ngai chyawm gaw Yehowa hpe a mada nga na nngai, ngai e hkye hkrang la ai Karai Kasang hpe ngai a la nga na nngai. Yang dai ni ndai mungga hta tsun ai gaw, Mihka gaw hpa tsun ai ta ngu shaloi, Ngai chyawm gaw da Yehowa hpe a mada nga na re. Kaning rai ahkying aten hta rai timung, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw kadai hpe yu na matu ta ngu she, Yehowa hpe, Karai Kasang hpe sha anhte myit mada na matu, Karai Kasang hpe sha anhte yu na matu re. Dai dai ni ngai na asak hkrun lam hta mung ndai lam ni byin ai. Yak hkak ai lam ni, kyin tut ai lam ni, law wa shaloi, Karai Kasang hpe nambat langai myit dum na hta, mu lu ai shinggyim masha hpe myit dum ai. Tang di lu ai galaw chyen ai ni, bun lum ai ni hpe myit dum ai. Ngai gade myit dum timung, ngai myit ai ram, shanhte n lu galaw ya ai. Shanhte ngai hpe myit dum ai lam n nga ai. Rai timung, da mungga hta yu shaloi gaw, Karai Kasang hpe galoi mung myit dum nga na le. Dai hta n-ga Karai Kasang mung da ngai tsun ai hpe shi madat ya nga ai, shi na ya nga ai, shi madat ya nga ai. Ndai hku na dai ni Chyum laika hta, mungga hta sakse hkam nga. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Yesu hpe myit dum na matu ngu shaloi, ahkying aten shagu rai, kaning rai ahkying aten hta rai timung, anhte Karai Kasang hpe galoi n mai malap ai. Nang pyaw ai ten, yak hkak ai, jam jau ai ten, Karai Kasang hpe galoi n mai malap ai. Dai majaw, Mihka gaw hpa tsun ai ta yang, ngai e hkye hkrang la ai Karai Kasang hpe ngai a la nga na nngai. Shi hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang hpe shi a la nga na re. Myit mada hpe tsun ai, myit dum taw nga ai. Shi Karai Kasang hpe myit dum taw nga ai. Shi a ntsa hta Karai Kasang a mai kaja lam ni hpe shi myit dum nna, Karai Kasang hpe shi myit mada nga ai. Dai ni anhte gaw kadai hpe myit mada ai? Mi sha tsun sai, mu lu ai shinggyim masha hpe myit mada chye ai. Yoba laika gaw matut na tsun ai gaw hpa ta ngu she, shinggyim masha a myit ai lam yawng mahkra hpe Karai Kasang gaw jahten kau ya na, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte a tinggyeng hku na anhte myit ai, anhte galaw ai lam yawng mahkra gaw, Karai Kasang a man hta hpa lachyum n pru ai. Karai Kasang gaw jahten kau ya na sha re. Dai majaw, Karai Kasang hpe myit mada na, shi galaw ya ai chyeju ni, shi a tsawra myit ni hpe anhte myit dum let asak hkrung ai rai yang, dai Madu myit ra lam hta anhte asak hkrung ai rai yang, nye a Karai gaw ngai e madat ya nga ai, anhte tsun ai hpe Karai Kasang madat ya ai. Shi a ga hpe madat mara na, shi hpe myit mada na asak hkrung ai ni a shawng lam gaw Karai Kasang a lata hta rai, Karai Kasang lit la ai, anhte tsun ai yawng mahkra hpe Karai Kasang shi madat ya ai, madat ya ai. Dai gaw, ndai gaw anhte mu lu sai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a myit mada shara, anhte a kamhpa shara, anhte a shingbyi lup nhkrung wa hpang gaw Karai Kasang re, dai Madu Yesu Hkristu re. Ndai hpe anhte galoi mung myit dum nga na matu, dai Yesu hpe myit dum nga, nang yak hkak jam jau wa aten, pawt mayu ai aten, Yesu hpe dum ga, Yesu nye a gawng malai yawng wa ya ngut sai ngu hpe galoi mung dum ga. Kabu ai ten, pyaw ai ten, ngai hpe ndai hku awng dang shangun ai Karai Kasang a chyeju re, Karai Kasang hpe myit dum ga, Yesu hpe myit dum ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai mung ra nga ai, ngu hpe mu lu ai. Matut na mung, Chyum laika hta yu shaloi, Roma laika daw kaba 12 kaji 12 hta, myit mada let kabu gara nga mu, nni nkri hkrum yang, myit hkum kaji nga mu, akyu hpyi ai hta htep lahti tut rai nga mu, myit mada let kabu gara u. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta kabu gara na zawn n re ai, mi sha tsun sai, myit hkye lit li, myit pu myit ba re ai lam ni anhte gaw law law nga. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta tsun ai gaw, myit mada let kabu gara, hpa baw hpe myit mada na, Yesu hpe myit mada na matu re. Karai Kasang galaw ya ai chyeju lam ni hpe anhte galoi mung myit dum let, dai hta hkawm nga na matu, Karai Kasang sharawng awng nga ai. Dai majaw, dai ni mungga gaw tsun ai, myit mada let kabu gara u, kabu gara na zawn gaw n rai na re. Rai timung, Karai Kasang hpe myit dum let, Yesu hpe myit dum let, shi galaw ya ngut sai ngu ai lam ni hpe anhte hkam la nna, dai myit mada lam hte Karai Kasang hpe myit mada let, Yesu hpe myit mada let, kabu gara nga na matu re. Nni nkri hkrum yang myit hkum kaji, nni nkri hkrum ai ten hta rai timung, myit hkum kaji, Karai Kasang hpe myit mada ga, Yesu hpe myit dum ga. Lam shagu hta anhte Yesu hpe myit dum na matu re. Kaning re ai ahkying aten hta rai timung, yak hkak jam jau ai ten, nni nkri hkrum ai ten, kawsi hpang gara ai ten, kaning re ai aten hta rai timung, Yesu hpe dum ga. Hpa majaw dum na, Yesu gaw anhte a matu galoi mung shi mai kaja ai hku galaw ya nga ai. Anhte a matu gawng malai shi hkam la ya ngut sai. Shi anhte hpe galoi mung lam woi nga ai ngu hpe galoi mung myit dum na matu re. Dai majaw, Dawi na asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, shi gaw gara kaw mi du du, gara kaw mi nga nga, lam shagu hta Karai Kasang hpe shi galoi mung myit dum ai, Karai Kasang hpe sha shi myit mada, Karai Kasang hpe sha shi yu ai. Kaning re ai manggang, kaning re ai yak hkak ai lam hkrum wa rai timung, nambat langai shi Karai Kasang hpe sha myit dum ai. Karai Kasang shi hte rau re ngu hpe galoi mung myit dum ai. Karai Kasang shi hpe karum nga ngu hpe galoi mung shi myit dum ai. Dai majaw, dai Karai Kasang a chyeju hta shi galoi mung kabu gara shakawn kungdawn nga ai hpe anhte mu lu ai. Dai Karai Kasang hta shi myit mada let kabu gara nga ai, shakawn nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren rai ra ai. Kaning re ahkying aten hta rai timung, mungga hta tsap nna, dai Madu hpe myit mada let, Karai Kasang hpe myit mada let, anhte matut na kabu gara ai lam hta anhte asak hkrung nga na matu re, ngu na dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Lam hta rai timung, shi gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, kaning re ahkying aten, kaning re masa lam hta rai timung, lam shagu, lam shagu, lam shagu hta Yesu hpe galoi mung myit dum nga na matu re. Yesu hpe galoi mung anhte shaga na matu re. Yesu hpe anhte galoi mung kamhpa manoi na matu re, ngu hpe ni, dai ni mungga hta anhte sharin hkam la lu nga ai. Dai majaw dai ni anhte gaw myit mada shara lu ai n re. Anhte a myit mada shara kadai ta? Madu Yesu Hkristu re, Karai Kasang re. Dai majaw anhte galoi mung shi hpe myit mada nga na matu, dai Karai Kasang hta anhte galoi mung manoi nga na matu re. Dai majaw dai ni ndai ahkying aten hta mung, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta yak hkak ai, kyindut ai, myit ru ai, myit yawn hkyen ai aten, yak ai hkak ai aten, jam jau ai aten, shoi chyum shoi rang ai aten, myit mada shara n nga mat sai ngu na hkam sha nga aten, anhte na matu myit mada shara nga ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw lam shagu lam shagu hta dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, dai Madu hpe galoi mung myit dum let, shi hpe galoi mung myit mada let, asak hkrung nga na matu re, ngu na i, dai ni ngai kaw na mungga hte kadun mi n-gun jaw ai, hkam la ni yawng gara hte ntsa hta, Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga. Hpung shingkang arawng sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga, daru magam yawng na ntsa hta rawng nga, yawng a ningpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang dai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying ningsang, madu shingkang, prat dingsa rin nga.